Tatakia van een lachanie googly-gook. Kan je de manjat? Googly-gook, kan je de manjat? Maar je hem zo glocherie van een lachanie googly-gook. Kan je de manjat? Googly-gook. Googly-gook. Googly-googly-googly-googly-gook. Googly-gook, kan je de manjat? Maar je hem zo glaaien van de kairi googly-gook. Kan je de manjat? Maar je de sky van de kairi. Googly-gook. Maar je de glocherie van de lachanie. Googly-gook. Maar je de glocherie van de lachanie. Googly-gook. Kan je de manjat? Googly-gook. Googly-gook. Googly-googly-googly-googly-gook.